Tini August talni chuku salmari, hayung ha gwnangwino hayung ha bwsarokni sal belai kheno hohom dodomni bisingtwi palaijagwi tongo. Hayung ha bai baksa Tripura hasteo bo haino kotor kotor pandani bisingtwi hayung ha bwsarokni sal palaijagwi tongo. Baithangni hoda hukumu rwchapjak rwchapmung, mwsamung, kanmung, chumung, chamung, nwngmung bai hayung ha bwsarokni sal palaijagwi tongo. Obo wngkha yasa phasingni mangpili, phiyaba tei yasa tei bwkha kaisani mangpili khe belai se birman bikhatani mangpili. Kok wngkha Tripura hasteni hani bwsarok soi soi man banta manwi de tongkhana, soi soi tongnani sep, thang phaini sep, nangwi tongmani joto sep sap manwi de tongkhana, obo haino tabuk mangpili kasai phaijak. Yasa phasing tongthotok hohom dodom hwnphano tei yasa phasing hinkhe birman jwngjalni koktwma kasai phaikha. Patimungni bisingtwi sawi mankha, 38 Julaibari constituency, Montri Shuklacharan Noatiani amchai, Julaibari RD block bai khopjak Srikanto Bari ponchayatni bisingo tongnai Srikanto Bari road tei Kostorai para thangmani thanglaisu lama nukha hwnkha khe kebo kiriya tongglak. O lama twi kebo thanglaisu khlai rwglak, tamni hwnba lama aswk khe kakjak, lama aswk khe kukjak, thang phai khlaina belai kheno jwngjal. Lama kaham kwrwi, lama kaham twi thanglaisu ma khlaiya. Twngsa susuk o lama, kwrwngtham kamio thangnani sogwio o lama, phiyaba o lama se hamya. Haini bagwino lukurok thanglaisu khlainani belai khe jwngjal wngjakmani bagwi koktwma thumnani bwskango phai khuk khengnani nangkha. Yasa phasing tongthotok hohom dodom, tei yasa phasingo birimani kothoma. Kok wngkha 38 Julaibari constituency ni bising khopjak Montri Shuklacharan Noatiani amchai Kayaram Para, Akhiram Para, Bongborai Para o khungtham kamini tong kosong lukurok bwswk biriman jwngjalo kwlai tongbaikha, khlai naidi borokni khuktwino. O chwng koktwma thumnai rokno rihimani bepar khe, hwnkhe lama chaya, hwnkhe chwng Kostorai to Okhiram to Kairam. Kairam to mainai Srikanto PWD road, yaro maio, ro chwng thanglaiso chaya wng tongbo ya, no sambadik ni siyam chwng mari ha, boni problem. Hwnkhe tei sara tongo chini twi pho problem. Twi pho manungya, o kati thang khe chal. Twisa rok thang khai mano, khe gari rok bai so malao, hwnkhe aboni bo ya chwng kosto, msa kosto khe tongmani, abo are hiya chwng sambadik rokno mari ha. O lama hamya ni karon office rogo kuno application rok de rwi naikha? Abo rini mono swkang ripai ha, ripai mano, mane sasni khe abo di ma bai chwng chiya na khe. He he nosto wng thango. Hwnkhe bo pis khe masa 200 ta phano kaya. Akhe be basa khe khe rio. Hwnkhe bo ya bo bai le watwi phai khe se kok khlai thango hwnkhe. Chwng be khe msa boso chwng basa boso boso tongo se. Kaham khe khe riya. Hwnkhe nainai de chaya wngkha ba tangnai de chaya wngkha bo chwng samaya. Jara nai tongnai, si tongnai tongkhe, bono naiye kaham ma khe khe rima hiye chwng kabo na. Omo bo area? Bo khe Srikanto Bari area, Kuaiphang. Srikanto Bari village. Block khe? Block khe Julaibari RD block. Bisingo kwlaio na. Hwnkhe noni area ni MLA montri rok kuno berai di nai phaikha? Bo to ro samung tangrio khe boro sasnwi phaio asakna. Laman bo pho naiya, moha pho naiya bo. Omtwi khe government thani tam kok kwchana muchung? Government thio chwng sani chumo khe jebo chwng ADC bisingo khe lama se hangra yang bo se kre bari bejal khe ma tongo. Jepho ADC hinkhe lama se chaya. Ntwi lama chaya hinkhe ADC sio hinkhe lama se chaya. Bo lama chaya hinkhe abo le ADC hin se chwng maiha. Abong bo ye chwng government no bari khe ye naisle songha khe phungma tongmo de khe phungha. Jepha ADC hin sio khe tma mi lama se chaya wngphi. Abo se ek number chini sumung khe. O para ni bumung khe? Bongore para. Hwnkhe nini sinimung? Aini mung Doranjoy Reang. Puila phainai media takhurokno nono bari kheno khakchang kha, hambai ma rwgo. Chini lama obosta hamya ano phunuknani bagwi, jotoni mokogo klainani bagwi nono kobok jamani wngo. Chini Kairam Para, Wakhiram Para, Bongborai Para, Bongborai din kamo? Bongborai Para, tinta para no rwngwi omo kaisa MBCC road. Srikanto Para ni simi road obo bo, yang Kostorai para road o jora mo pago MBCC road prai 2.5 kilometer, 2.5 kilometer thakla chini para, Kairam para porjonto 2.5 kilometer. Torna iyane orgo hisab khailangkha khe dona 5 kilometer hoite 6 kilometer rasta. Abo nosto wngjak chwng thanglai songwi mayani karani bagwi nono media takhuk bukhurokno nono ma kobokmani ma ringmani wngo. Lama hamya wngmani koi bosor kakhna? Thangnai 2024, 2024 ya, 2025 ni, 2023 ni, 25 ya kho, 2023 ni last December, November, December rasta snamani, je desing rasta snamani, aro 2024 je flood wngkha, pura 2025 aaj porjonto kuno rasta ni maintenance bo khaijakya, rasta naibo naiphaijaya. A karoni bagwi obosta hamya wng thangkha rasta. Kuno chwng thanglaiso khaimaliya, bazar thangwi mui thai phai chanani wngthu, gari tisai thanglai maliya, gari dongsa sima thanglai laisigo. Hinkhe kosto nanglai laikha, mairung twi chanani bo nijini bwsak bagwi se chwng nogo twi phaigwi mairung pai twi chana nangkha. To digital jugo to jotono chwng twma sanai, bwsak bagwi chwng aaj porjonto bazar ni mairung bosta bagwi gari thamya jagago mairung bosta bagwi chwng par khlaigwi chwng nogo twlang chana nangkha, abo hai obostani karoni bagwi. Obono twi rok le kuno office rogo no application rok rwkha? Chwng office go bono taro sanani kwbwi kokno sana thango. Chwng office rokno chwng omo khaina thangkha hinkhe klai, letter rok rwna thangkha hinkhe khe tungra khodi chwng malai naigrano, chwng salai naigrano hinkhe chini je ta hinai kok rajnitik thwngnai rok bok bai chwng sajak rakha, tungra khodi chwngno somoi rwgra di hinwi sai tongkha. Eto bosor somoi rwkha, aaj porjonto chwng kebono focus khaiya, tabuk khana khe chwng sanani baidhota ma wngkha. Omo jagani bumung? Omo jagani bumung khe tabuk, tamo hinwi kok, Srikanto ADC village, Kuwaiphang Wakhiram Para, pore go chini Julaibari RD block, Santri Bazar sub divisional khobjak. Hinkhe ei rasta khani khani khe Kairam Para puila manjago, er pore Wakhiram Para, er pore Bombrai Para, in tinta para khobjagwi ei rasta. Hwnkhe no paithago o lama twiwi government thani tamo sana muchung? Ang government thani kwbangma muchung mankhe omo se, twma hinwi kok chini rasta jehetu bru minister wngwi tongma ba, tini gan sob somoi tongyani karoni bagwi horo salo gontani bisingo, minute ni bisingo hamya wngwi mano, a karoni bagwi horo saloni bepar go kuno bipor apor wngnai khe chwng thangya wngmani karoni bagwi chwngno dati dati snamgwi rwnani wngthung hinkhe ang kobokjago. Paithago nini sinimung? Ani sinimung Kunjamoni Tripura, ang Kairam Parani borok. Chini ar kisa sana muchungo chini montri Atri Julaibari ni chini montri khachuksa Suklacharan Nuatia, aboni field under bisingo klaigo o area, o location.